Горнайга оҕону эбии үөрэхтээһин ситимэ республикаҕа үтүө холобурунан буолар. Ол курдук эбии үөрэхтээһин киинэ, оҕо спортивнай, музыкальнай оскуолалара үрдүк көрдөрүүлээхтэринэн биллэллэр. Сиһилии Михаил Мордовской сюжета. Кировскай нэһилиэгин «Сокол» военно-патриотическай кулууба бүтүн Арассыыйа финалыгар тахсан Сахабыт сирин ааттаппыта горнайдар биир үрдүк ситиһиилэрэ. Ол да буоллар, Горнайга эбии үөрэх ситимэ өссө таһаарыылаахтык үлэлиэхтэрин кэккэ кыһалҕалар баалларын Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт үөрэх ситимэ олунньутааҕы сүбэ мунньаҕар билистибит. Учууталлар олус үлэлиир интэриэстээхтэр, оҕолор сылдьыахтарын баҕараллар. Маны даҕатан эттэххэ, биһи улууспутугар билигин эбии үөрэхтээһин ситиминэн 80-тан тахха бырыһыан улуус оҕото хабыллан олорор. Өссө элбэтэн олоробут уонна өссө элбэтиэхпитин баҕарабыт. Онон конечно, арый ыарахаттардар, проблемалар диэмиэххэ, арый ыарахаттар бааллар. Бэрдьиэстээх үс сиринэн сүүрэ сылдьан оҕолор холобур дьарыктаналлар. Ити биир ыарахан ити буолар диэн. Оттон иккис биир арый ыарахаммыт диэн бу оҕо оскуолатын искусствотыгар тохтуохпун баҕарабын. Биһи улууспутугар ити хайысха, эстетическэй хайысха диэн олус улахан болҕомтоҕо турар. Билигин холобур первый класска былырыын киирбит оҕо оскуоланы бүтэрэригэр ханнык эрэ инструмеҥҥа оонньуур буолан тахсыахтаах. Онуттан бу музыкальнай грамотаны саамай били алын сүһүөҕүн билиэхтээх диэн хотя бы ноталары. Бэрдиэстээхтээҕи оҕо искусствотын оскуолата диэбит уоппут кырдьык олох суоҕа биһини үлэбитигэр уопсайынан мэһэй буолар. Биһи холобура оҕолорбут кыра оҕолору биһи эрдэттэн эстетикаҕа туохха кыраһыабайга үөрэтиэхтээхпит. Ону баны биһи оҕолорбут холобура эргэ уонна бэйэбит та диэбит буолбатах арендуемай диэ олоробут холобура. Онон биһи биһи тыын тыын вопроспут диэн биһи ол детский эстетический центр тутулларын туруорсубуппут ыраатта уже үһүс сыла буолла. Маннык кыһалҕалар баалларын үрдүнэн, Горнай улууһун эбии үөрэх ситимэ инники тылбыт тэтимнэрин ыһыктыбат санаалаахтар. Өссө тупсарын туһугар бу күн алта секциянан семинардары, выставка, аһаҕас микрофон курдук тэрээһиннэри ыыттылар. Михаил Мордовской Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.